Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, keén asó? Gom asó né báiyain? Allaye añárar beggúnoré gom raikké. Toi tuáñra keén asó báiyain? Gom tom asó né báiyain? Toi báiyain, faille beci beci gorí báiyain añár video like goríba, faille share maribá. Toi só báiyain, hoçé aiccí dé no dehón né báiyain. Toi báiyain, beci beci gorí báiyain like goríba. Faille Allar waste uggúa uggúa share maribá. Só, só báiyain só. Hoçé aiccí dé dehón né, dehón né báiyain. Beci cúndor zaga. Toi faille báiyain uggúa uggúa like maribá. Tarfore faille uggúa uggúa share maribá. Beci hoilé beci cúndor zaga báiyain. Beci hoilé beci cúndor zaga. Toi, so, It's a nice chair. You're fine. I'll go buy it. I like the color of your chair. Thank you so much. It's pretty. So, báiyain, motorcycle, motorcycle dehón no hoilé cúndor. Toi iín óilde car. Toi, so, báiyain, beci hoilé beci cúndor. Toi Allar waste báiyain, beci like goró, faille share maró beci beci gorí. Dehón né báiyain. Toi báiyain, beci beci gorí like goríba. Tarfore share maribá. Só báiyain, beci cúndor zaga, macállah. Toi beci beci gorí báiyain like goijjó. Toi tarfore share maribá. Beci beci gorí like, share maró báiyain. Toi só báiyain, like, share maró beci beci gorí. Toi keén goríba báiyain, Allar waste uggúa uggúa saiyóre gom lagilé like maribá, tarfore share maribá. So, báiyain, beci cúndor zaga. Bye bye, assalamu alaikum.